anna mulle gramm, mitte 0,8. Korter on kallis ja pyyn kapp on tyhi. 7-5 nuju tema pisaraid ei tyhi. Näputtal on pysti liigub mööda nurga tagu seid. Laiv on ammu põhja, sika tõstavad napan useid. Ette kujutustes käib miljoni mäng. Ürital on maksmata seljas kallis bränd. Süüdistades kõiki teisi, ei tule päägi. Et tema elu selle pärast paremaks ei lähegi. Mine maga välja, astud nagu oleks libe. Miks oma enda kapsa aeda loopisid sa kive? Selja tagant lõikad, lava pealt imed. Siin tal ei pilgugi, kui annab välja nimed. Mehed nägedes tulevad esinema gramiga. Mis on kolmeks löödud, nad istuvad sedanis ja märjas une näos oma peikadega paris teged Mustamäe garaasis lahti võetud on ta jaris. Ha! Pole siin sellel värgil, tutvus selle naisega käib ühel eesmärgil. Olnud sama palju mehi kui on teinud reise. Süüa ta ei tee, õhtusöögiks pakub reise. Kodutal on segamini puhas ainult pildil. Tema kasutamisõigus olnud päris suurel ringil. Miski pole igavene, lõputult ei veni. See pili töötab maksimaalselt 30 seni. Kui seni on tal lapsed laiali nagu jalad. Ja isad siplevad nagu ilma veel.